Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, kita rasa seluruh umat Islam tidak ada satupun yang tidak kenal dengan Abu Bakar As-Siddiq. Orang yang sangat besar jasanya terhadap agama Islam. Orang yang senantiasa membersamai Nabi SAW, baik ketika safar ataupun ketika mukim. Telah membersamai Nabi selama 40 tahun lamanya. Dan tidak pernah satu kali pun Abu Bakar mengkhianati Nabi SAW. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, beliau lahir 2 tahun setelah kelahiran Nabi SAW. Nama ayah beliau Abu Quhafah dan nama ibu beliau adalah Ummul Khair Salma binti Sakhar. Ayah beliau ini masuk Islam ketika Fathul Makkah. Dan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu tumbuh di atas akhlak-akhlak yang mulia. Beliau terkenal dengan seorang pemuda yang jujur, menjaga kehormatan dirinya, menjaga kesucian dirinya dari kotoran-kotoran jahiliyah. Bahkan Abu Bakar radhiyallahu anhu, beliau mengharamkan khamar untuk diri beliau ketika masa jahiliyah. Pernah beliau ditanya, apakah engkau pernah minum khamar? Maka kata Abu Bakar, aku berlindung kepada Allah darinya. Lalu ditanya lagi, kenapa engkau tidak pernah meminumnya? Kata Abu Bakar, aku ingin menjaga kehormatan diriku dan menjaga nama baikku. Maka barang siapa yang minum khamar, sungguh dia telah merusak harga dirinya atau nama baiknya. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, beliau adalah salah seorang sahabat yang senantiasa membenarkan apa yang disampaikan oleh Nabi SAW tanpa ada sedikit pun keraguan. Bahkan sebelum itu, ketika beliau di awal-awal diajak oleh Nabi SAW masuk Islam, beliau tidak fikir panjang, tidak ada sedikit pun keraguan dari Abu Bakar. Seketika ditawarkan, seketika itu beliau menerima Islam. Ini adalah sesuatu hal yang mesti kita terapkan dalam kehidupan kita. Yang terkadang kita ragu-ragu menjalankan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Menganggap ukuran ketaatan itu dengan dunia. Seandainya ada untungnya dengan dunia, kita melaksanakannya. Tapi kalau seandainya itu akan mendatangkan kerugian, kita meninggalkan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, bahkan di saat-saat yang seluruh penduduk kota Mekah mengkhianati dan tidak mempercaya beliau. Padahal Nabi SAW dahulunya dikenal dengan Al-Amin, seseorang yang sangat dipercaya. Karena Nabi tidak pernah mengkhianati amanah, karena Nabi tidak pernah berbohong dan senantiasa selalu berkata jujur. Tapi ketika peristiwa Isra dan Mi'raj, Nabi SAW menyampaikan kepada masyarakat Mekah pada waktu itu bahwasanya beliau telah Isra dan Mi'raj. Beliau telah diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Seluruh penduduk kota Mekah, bahkan di antara para sahabat, ada yang meragukan apa yang disampaikan oleh Nabi SAW. Karena bagaimana mungkin tidak bisa masuk akal seseorang dalam satu malam dia dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, setelah itu naik ke Sidratul Muntaha, kembali ke bumi dalam waktu satu malam. Ini sesuatu yang tidak mungkin. Padahal masa itu seseorang jika ingin berpergian ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, itu butuh waktu 1 bulan baru sampai ke Masjidil Aqsa. Sekarang Nabi menyampaikan hal yang di luar nalar manusia. Tapi ketika ini disampaikan kepada Abu Bakar, sedikit pun tidak ada keraguan di hati Abu Bakar dan beliau membenarkan apa yang disampaikan oleh Nabi Muhammad SAW. Karena kata beliau, apapun yang keluar dari dua bibirnya Nabi Muhammad SAW, aku akan membenarkannya. Oleh karena itu beliau mendapatkan gelar As-Siddiq dari Nabi SAW. Ini salah satu yang menguatkan jalannya dakwah Nabi SAW. Memiliki salah seorang sahabat yang senantiasa mendukung Nabi SAW, membenarkan apa kata Nabi, mempercayai Nabi 100%. Tidak ada sedikit pun keraguan di hati Abu Bakar. Inilah istimewanya Abu Bakar radhiyallahu anhu.